Oi minis, firmi e forti, ben-vindu a más un vídiu na kanal. Kenha ki N traze oji? Nos konvidada más ki ilustre, né? Kuazi dona des kanal. El ta sta sénpri pa li. Mas minis, oji N traze mi li pa N faze un vídiu totalmenti diferenti di kes ki N kustuma grava. Oji nu ben pa N faze un vídiu di glow up. Mi el sa ta meste un glow up total, né amiga? Bu sa precisa? Ami realmenti sa parse, N sa nisisita di un tratamentu urjenti. Meu sabe un kabelu, meu Deus, kredu. Nes vídiu di glow up, mi el ten direitu a tudu ke kre, ke un lavajen, hidratason, inda e kre un make up i pur fin kuze ku kre mas? N kre un seson di fotu si razoável, si for minis. Simone é perfeitu na tra algen fotu. Nton é isu minis, inda tudu ku direitu a fotus. Es glow up ker dizer saindu du lixu pa luxu. Bu kre mostra minis ma ku kabelu sta pode tra es ilástiku. 2 simana sen lava kabelu, né? 2 simana, mi nu ka ten burgonha. Un simana, un simana mas, sima ki un simana. Xinha, kel minhu ratu la sta rodidjadu ki nen ilástiku ka sa ta sai. Kuza sa ta kai li. Credo! Farelu. Farelu, é gel, é gel pa poi presa assim, mas credo. N ta maltrata nha kabesa pamodi N ta perta kabelu pertadu. Minis, nhos é un stadu un kabelu. Ah, mostra minis dretu ke nhos pode odja antis i dipôs. Credo, Julie. Ave. Amiga, bu sta precisada mi. Não, Julia. Nhos é, pera N vira pa trás. Nhos é situason di un kabelu. Ave, nen ka sa raparti-u. É só un auténtiku ninhu di ratu, mas nu ta da un jeitu nisu. Nhos ta odja tudu ki nu ta ben faze na dikorer des vídiu, ok? Você fika linda e maravilhosa. Ken ki txoma-m di feia, nhos aguarda. Bom minis, di jeitu ki es kabelu li sta, stadu ki mi el ten nes kabelu, nu sta ben kumesa pa faze primeru un pre-shampoo, pamodi si nu bai logu pa shampoo, mi el ta perde Mar di kabelu. Nton, inpurtanti primeru é faze un pre-xanpú pa dizinbarasa, dipôs nu ta bai pa lavajen, hidratason, até finalizason, ok? I nhos ta kunpanha li tudu prusésu ki nu ta ben faze. Lisensa minhas, dja N tene un bokadinhu di mantega di karité, kómu el staba na stadu sólidu, dja N mete-l la na mikrondas. N ta ben poi, sigura li mé. N ta ben poi un bokadinhu di maskara di skala, ki é u ki N ten kustumu ta faze tanbê pre-xanpú ku el, pa dizinbarasa. Pega mesmo pa poi bu ta mexe. Tá. Ah, N ta mexe. Yeah. Só vai ta kaba também. N ta fazê assim bom. Pode mexe. Meninas, nunka N uza karité na kabelu. Ah, manteiga di karité na kabelu, top. Pa faze uma ekitason nton, melhor ainda. Vou tenta ali desembarazar. Txeru sabi, ó. Si N ten fome, N ta kume, bi. Yeah. Pa ken ki ten problema ku txeru. Mas é ka ten un txeru tanbe dizagradável. Não, é ka ten txeru sabi. Yes. É ka nhos, nhos laba kabelu dos ves pa simana é rekumendável, até 3. Ka nhos dexa kabelu txiga nes stadu li. Nhos sigi dika di Mel, ha? N sa ta fazeba lava kabelu 2 ves pa simana, N ta hidrataba, mas, sa intende? Vida di. Trabadjador é ka fásil. Es dia li nha amiga sta trabadjadera ke ten mutu tempu, oji nha rizolve fazel un karidadi. Na sin pode. Ai. Ai nau, Sensibilidadi. bo ki tene bu kabelu Karinhu. embarassadu. Minis. Ami sta tenta faze ku maior leveza do mundu. Oji ta da un banhu di luxu si. Credo, N sta galanti Nhis ki aguarda até final des vídiu. Mo ki ta brilha li? É olho. Sim. Desembaraça um bocadinho. Começa sempre de ponta, né? Sim, de ponta depois pa raiz. Nunca de raiz pa ponta. Se nhos ka sabe, nhos prende dreto. Nem eu, kabelu fica macio. Ke milagre sa ta faze, hein? Ta rizulta. Pré-xanpú é midjór kuza di faze óras ki yo ten dia sen laba kabelu. Pamodi si nau, suar retu xanpú, hum, nha fidju. Abo kel-li bu pode pui na raís tanbê ô sô na pónta? Nau. Sô na póntas di kunprimentu. Nhos oi, ka nhos pui na raís. Pónta di kunprimentu. N sa faze-u ku tudu kudadu pa N sa meu kabelu ta rinka. Nha kabelu ta rinka ma bu ten mô moli kuazi ka ta xinti. Mo kel kuza li ta txera sabi bo. Mantega di kabelu. Minista ka ta pidi kabesa sa kosan si. Bu ta laban kabelu ku kel un kuza si bu ten ki ta faze si. Skova masajiadora. N ka sabi nomi gosi ki N pui. Ala N sabia so ki N ta skese. Minha si gosi ta faze sabi go. Sonu go e kumesa panha-m goma. N ten ki abri odju pa N ka durmi. Credo, nhos txeka li. Kabelu lavadinhu. Só fresku. Dimas. Meus olhinhos. Está bem suave. Tá parecendo até uma. Mas já está hidratado. Isso ainda foi só pré-shampoo. Meninas gostam também para a parte de hidratação. Já põe máscara ali com vitamina. Tóniku di vitamina li pa nen pasa otra vez nes kabelu. Pa hidratason ta pega dja mexas minoris ke pa N pode da atenson a tudu kabelu. Ka meste nen dizenbarasa, ta pita disliza. Isu purke pamodi nu faze pre-xanpu antis. Salão da si Crespa. Nhos pode ben, só marka horário. Nhos pode marka horário. Atendimento especial. Hidratação check! Nhas kabelu dja sta hidratadu. Mostra minis leveza des kabelu. Olha o cabelo da gata, o brilho da gata, baby girl. Nhos odja, N ka sa pasa kel kabelu di inísiu di vídiu. Rezultadu di un bon hidratason. Gosi é kel óra di finalizations. N finaliza es kabelu. Dja sta kuazi na fin. Finalizason check. Simone ka sabe não, ta faze li. Modi ki e foi skulpidu Se korpu un nigga mi dja foi rutidu Fla baixinhu na obidu pa ka obi stridu E fla-m mi ka do tipu ki ta divididu Ma minina bu tene sistema korumpidu Ma na bo, ma na bo bu tene lapidu. Zero frizz. Kabelu dja sta sekinhu. Foi rápidu até, acho menos di 10 minutu. Acho ki sim. Mas gosi nu ta ben da kel volumão ki Mel gosta tanbê. Minis, N ta ama óras ki Simone ta da-m kel volumon di milhons na nha kabelu. N ta fika uau! Ka ta seta dizaforu kaza so Miguel ta leba. Bom minês dja nu txiga a final di tudu produson nton gosi nhos ta ben fika ku rizultadu final ta bon. Di lixu pa luxu. Que isso mulher! Minês, eh. Nes makiaji un bon tratamentu é tudu. Nu debe konpo nos kabésa. Nhos é es beldadi li. Nhos ranja un amiga ki ta kuida di nhos. Pamodi ami N ten di milhons. Si krespa. Nhos faze avaliason di 0 a 20, nen ka di 10, des tratamentu. Di lixu pa luxu pamodi N ka sta supera. Ken ki txoma-m di feia na inísiu di vídiu? Nhos odja es beldadi li. Minis, es make, es kabelu ka pode fika en vãu pamodi. N ten ki faze un fotu i un reels pa N publika. Minis gosi pa finaliza vídiu nu ta ben faze uns fotus dja nu pui ate un fundu li sin sin nhos ta ba konfiri tudu la na pájina di Mel ki N ta dexa tanbe se aroba li sin pa nhos sigil pa nhos ba da kel muitus biskoitus na se fotu ta bon pa Já isso. Bu gosta? N ama. Credo, ami é bunita propi. Bu sa xinti Sa xinti otu algen. Ya? Otu algen. Credo. Ami oji N ka ta tra kel make li un simana ku el, garantidu. Rostu N ka ta laba. Bon é isu minis, nhos avalia vídiu na klika em gostei. Nhos subskreve na kanal, nhos da kel like, nhos kumenta, nhos partilha ku tudu algen. Foi un prazer sta li. Ta ben pui alguns fotus di sel tanbe na final di vídiu, ta bon? Beijinhos! Un grandi beiju, ate prósimu vídiu. Tchau! Já torna mata.